et bienvenue à Lyon. Il est 12h38. En heure locale, la température est d'environ 20 degrés. Votre ceinture de sécurité doit rester attachée jusqu'à l'extinction de la consigne lumineuse. Vous pouvez dès à présent désactiver le mode avion de vos appareils électroniques. Lors du débarquement, nous vous invitons à prendre garde à ajuster un tour d'objets lors de l'ouverture des coffres à bagages et à vérifier que vous n'oubliez rien à bord. Nous vous rappelons qu'il est interdit de fumer et que l'aéroport est une zone non-fumeur. Nous demandons aux passagers ayant besoin d'assistance de rester assis. L'équipage pourra quitter l'avion après le débarquement des autres passagers. On ne Transavia, membre du groupe Air France, nous souhaitons un bon séjour ou un bon retour et espérons avoir le plaisir de votre solide. Merci et à bientôt. Ladies and gentlemen, welcome to Lyon. It is 25 to 1 p.m. Local time, temperature is around 20 degrees. Please remain seated with seatbelt fastened until seatbelt has been turned off. You may now